Armsad sõbrad, mul on väga hea meel tervitada teid Kärdla Püha Risti ja Johannese kirikust, mis on üsna hiljaaegu renoveeritud ja näeb välja minu silmadele lausa imeline. Kärdla kirikul oli õige mitmeid tõsiseid probleeme, aga tänu headele annetajatele, tänu väga headele inimestele, kes on selle eest hoolt kandnud, et see kirik saaks korda ja muidugi tänu Jumalale ongi see nüüd sündinud. Kirik on suurepärases korras ja väga ilus ja selle koguduse kunagise õpetajana on mul ülihea meel siin kirikus olla. Ma soovin tervitada, aga mitte ainult kõiki Kärdla koguduse inimesi, mitte ainult kõiki hiidlasi, vaid kõiki teid, kes te meid minu mõtisklusi ikka aegajalt vaatate ja tänada ka kõiki teid, kes te olete neid vaadates, kuulates mulle mõne hea sõna öelnud. Ma olen väga tänulik selle eest, et oleme võinud olla taas paar nädalat kodumaal Eestis, kohtuda küll ajast ja oludest tingituna väga väheste inimestega, aga siiski mul on kurbus südames, et me õige pea peame siit jälle lahkuma, aga teistpidi, eks ma ootan taas kohtumist teiega seal, maade ja merede taga Ameerikas, loodetavasti on ka seal endiselt kõik inimestega hästi, olete terved ja me võime taas rõõmsalt kohtuda. Aga tänasel pühapäeval tahan ma nagu ikka kõnelda mitte niivõrd ise endast, kuivõrd sellest, mida kõneleb meile, mida ütleb meile pühakiri. Meie tänaseks kirikukalendris ette nähtud Vana Testamendi lugemiseks on lugu sellest, kuidas kuningas Saul, kes suhtus vaenulikult Taavetisse, keda ta pidas oma konkurendiks, pretendendiks oma aujärjele, seda Taavetit taga ajab, üritab teda kätte saada ja likvideerida. Ja juhtub nõnda, et kuigi Taavet üritab seda vastasseisu kõigiti vältida, mitte hirmust, vaid sellepärast, et ta ei taha astuda vastu kuningale, siis nad ikkagi saavad kokku, aga saavad kokku üsna ootamatul, võime isegi öelda kurioossel, veidi naljakal kombel. Taavet on peitunud, varjunud koos oma meestega ühte koopasse ja Saul, teadmata, et Taavet on selles koopas, läheb sinna samasse selleks, et seal, nii nagu pühakiri meile ütleb, oma asja ajada, ehk siis võib-olla mitte nii peenelt väljendudes, et oma ihu hädasid kergendada. Ja Taavet on seal varjus, Taavet näeb, et Saul sinna tuleb. Taaveti mehed ütlevad Taavetile, et nüüd on Issand su vaenlase sinu kätte annud tapada, aga Taavet ei tee seda. Taavet hoopis kasutab võimalust ja lõikab ära Sauli ülekuue ääre või hõlma. Tegemist on ilmselt sellise kuninga au või ametit rõhutava laia kuue või mantliga, mida Saul kannab teiste riiete peal ja kui ta siis seal koopas neid oma asju ajab või oma ihuhädasid kergendab, siis ilmselt on see kuub kuidagi laotunud laiali maapinnale, nii et Taavet saab vaikselt ligi hiilides
sealt ühe ääre või hõlma ära lõigata nii, et Saul ei märka mitte midagi. Ja kui nüüd Saul tõuseb ja sealt koopast välja läheb, siis tõuseb ka Taavet, läheb Saulile järgi ja hüüab teda tagant järele ning kõnetab ja küsib Sauli käest, et miks Saul teda jälitab, miks Saul tahab tema hinge võtta, miks Saul kuulab inimeste tühiseid jutte, nagu oleks Taavet tema konkurent, pretendent tema aujärjele. Ja Taavet ütleb, et kuigi sina mind varitsed, kuigi sina tahad võtta minu hinge, siis mina ometi ei tõsta kätt sinu vastu. Ta nimetab Sauli oma isandaks, nimetab teda kuningaks, nimetab teda koguni oma isaks. Ja kui ta teda kõnetab, siis öeldakse meile piiblis, et ta langeb, nii nagu eesti keelde on tõlgitud, silmili maha ja kummardab Sauli, aga heebra keelest võime tõlkida ka kummardab või viskub ninali maha. See tähendab, et ta tõepoolest alandab ennast niivõrd, kuidas ta saab, kuidas ta oskab Sauli ees. Ja ütleb talle, et ta ei puuduta kuningat, et ta ei puuduta issanda võitut, nii nagu ta Sauli nimetab. See issanda võitu on väga oluline mõiste ja seda kahes tähenduses. Kõigepealt see viitab sellele viisile, kuidas vanadel aegadel seati inimesi olulistesse ametitesse, olgu näiteks preestri ametisse või ka rahva juhi või kuninga ametisse, neid võiti õliga ja see õliga võidmine tähistas Jumala õnnistust. Seda, et ametisse seatav on Jumala poolt valitud, kutsutud ja et tema meelevald ei ole mitte inimestelt, vaid taevast Jumalalt. Nii et kui Taavet nimetab Sauli issanda võituks, siis sellega ütleb ta ka, et Saul on tõeline kuningas, et tal on autoriteet ja ta ei ole seda saanud mitte inimeste käest, vaid Jumala käest ja just selle pärast ilmselt on Taavet valmis seda ka täielikult tunnustama. Ta võib-olla isegi ta sisimas tahaks tõusta kuningaks, võib-olla ta sisimas ihaldab Sauli trooni, aga ta kindlasti ei ole valmis seda vägivallaga võtma, usurpeerima, kuna ta näeb Saulis issanda poolt seatud kuningat, issanda võitut. Aga me teame, et pühakirja terviku kontekstis ja lunastusloo kontekstis on sellel sõnal või mõistel issanda võitu veel palju olulisem tähendus. Ja kui me võtaksime nüüd selle heebra keelse sõna, siis ma usun, et väga paljud teie hulgast ka kohe teavad, mis see tähendus on. Heebrea keelne sõna, nüüd ütleme siis ladina või eesti päraselt, nii nagu meie oleme sellega harjunud, oleks messias. Sõna messias tähendabki tegelikult võitu. Aga me teame, et sellel sõnal on märksa laiem ja olulisem tähendus. Messias on meie tänapäeva kõnepruugis sünonüümiks päästjale, lunastajale. Sellele, kes mitte lihtsalt ei ole üks nende oluliste kõrgete ametikandjate hulgast, vaid kes ongi see. See, keda issand on tõotanud, see, keda inimesed on läbi aegade oodanud. See, kes tuleb ja lunastab, päästab oma rahva ja kogu inimkonna patu, kurja, surma ja hukatuse käest. See on messia tähendus meie tänapäeva kõnepruugis ja arusaama kohaselt. Ja kui me võtaksime vastava kreekakeelse sõna, siis see oleks Kristus.
Ja mõtleme nüüd, et just selle sõnaga või selle tiitliga kõnetab või nimetab Taavet kuningas Sauli isegi pärast seda, kui Saul on juba langenud, kui Saul on juba kaotanud Jumala soosingu oma vastuhaku tõttu Jumalale. Saul vastab Taavetile, Taaveti alandlike sõnade peale kahetsuse väljendusega. Ta ütleb Taavetile, et too on õigem kui tema, et Taavet ei ole tahtnud ega teinud talle midagi kurja, küll aga tema on. Ja siis ta kinnitab ka seda, et Taavetist tõepoolest saab tõeline kuningas ja tema kuningriik erinevalt siis või kuninglik võim erinevalt siis Sauli enda omast jääb ka püsima. Nii et kui Taavet nimetab Sauli issanda võituks, siis Saul ei ütle küll samamoodi Taaveti kohta, aga sisuliselt ta tunnistab, et kui neist kahest keegi on see issanda võitu, siis see ei ole mitte tema Saul, vaid see on Taavet. Kes on õigem, kelle Jumal on välja valinud ja kelle Jumal teeb tõeliseks kuningaks. Aga me teame, et tegelikult ei ole muidugi ka Taavet viimselt see, keda me peaksime selle tiitliga kutsuma, kelle peale me mõtleme siis, kui seda sõna issanda võitu või messias või Kristus tarvitatakse. Ja see ongi huvitav, et siin on tegemist just kui selliste omapäraste kontrastidega, mida me näeme väga selgelt nii selles meie kõnealuses pühakirja loos esimese Saamueli raamatu 24. peatükist, kui üleüldse kogu Sauli ja Taaveti vastasseisu puhul. Saul oli ju Iisraeli esimene kuningas, kes oli Jumala poolt valitud, kutsutud ja võitud, aga kes, nagu öeldud, hakkas Jumalale vastu, kes langes ja kelle Jumal tagandas. Nii et Taavetist sai uus, võiksime öelda siis see Iisraeli tõeline esimene kuningas, kuigi ta ei olnud päris esimene, siis tema oli ikkagi see, kellest loetakse vähemalt traditsiooniliselt Iisraeli kuningriigi ja kuningliku suguvõsa algust. Aga ka tema on tegelikult ainult üks eelkujutis või eeltähendus, just nimelt lunastusloo seisukohalt. Jumal ei tee midagi nii sama ja ka inimkonna ajaloos ei ole midagi juhuslikku. Inimkonna ajalugu ja kõik need sündmused, mis sinna mahuvad ja ka kõik inimesed ja nende lood, ja mitte ainult ajalugu selles mõttes, et see, mis on kunagi olnud, vaid ka see, mis on praegu ja mis tuleb, see on alati mitme tasapinnaline. Üks tasapind ongi need sündmused ise, mis on aset leidnud või parajasti aset leiavad. Teine tasapind, võiksime öelda, on see, mis on nendele sündmustele eelnenud, mis on nad põhjustanud, mille tagajärjeks või võime öelda ka viljaks või märgiks need sündmused on. Järgmine on nende praeguste sündmuste tagajärjed ja viljad ja kõik see, mis moodi see inimkonna ajalugu kulgeb. Kui seda vaadata, siis ilmneb selline vastuoluline pilt, see on just kui väga käänuline ja kõver ja täis juhuseid, aga teistpidi samal ajal just kui väga sirg, jooneline ja loogiline kõiges oma ebaloogilisuses, aga kõige olulisem tasapind on see, mis puudutab Jumala tegevust inimkonna ajaloos. Seda tegevust või seda ajalugu või ajalugu selles mõttes, mida me nimetame lunastus looks. Ja siin saab selgeks, et nendel inimestel, kes
võivad olla ajaloos, selles inimlikus ajaloos, sellel esimesel tasandil väga olulised, ei pruugigi olla nii oluline tähendus. Aga võib ka. Ja samal ajal võib olla väga oluline tähendus hoopis nendel inimestel, kes on selles inimlikus ajaloos väga väikese, võib-olla isegi olematu tähtsusega. Sauli ja Taaveti puhul on nii, et nad on tähtsad mõlemas mõttes. Nad on tähtsad nii selle inimliku ajaloo seisukohalt kui ka lunastusloo seisukohalt. Lunastusloo seisukohalt võime näha Saulis ja Taavetis tegelikult sellist väga huvitavat, olulise tähendusega ja kokku kuuluvat paari. Nad mõlemad on Jumala poolt kutsutud. Nad mõlemad on Jumala võitud. Aga üks neist langeb, hakkab Jumalale vastu ja langeb, ega ole võimeline tõeliselt kahetsema ja meelt parandama. Ja võib-olla nii nagu vahel öeldakse mõne kurjategija, mõne varga kohta näiteks, et ta kahetseb küll, aga ta ei kahetse mitte seda kurja, mida ta on teinud, vaid seda, et ta vahele jäi ja kinni võeti. Teine on Taavet, kes samuti ei ole ju mingisugune ideaalne täiuslik inimene, kes samuti on teinud ränka ülekoht, aga kelle erinevuseks Saulist oli see, et ta kahetses ja otsis meele parandust. Ja sellisena võime öelda, on nad mõlemad pildiks inimkonnast, inimesest üleüldse ja tegelikult meist endist. Pildiks ja ka eeskujuks, olgu hoiatavaks või julgustavaks eeskujuks. Ühelt poolt, mis juhtub meiega siis, kui me patused ja ekslikud, nagu me oleme, ei ole võimelised, ei ole suutelised või tahtelised tõeliselt kahetsema ega meelt parandama. See on see hoiatav Sauli eeskuju. Teiselt poolt see lootus, mille annab meile Taaveti peale vaatamine, kes oli samuti patune ülekohtune mees, aga kes kahetsuses otsis Jumala armu ja leidis selle. Aga nagu öeldud, veelgi enam. Need mõlemad ja eriti Taavet muidugi on eelkujutised või eeltähenduseks tollele tõelisele Jumala võitule, tollele tõelisele kuningale, tõelisele messiale, päästjale, Kristusele, kes on tulnud ja saanud üheks meiega, kõiges meie sarnaseks, nagu ütleb pühakiri, peale patu, aga kes on võtnud enda peale meie patu. Tema ei vajanud kahetsust ega meeleparandust ja tal ei olnud mingit süüd, aga ta suri ennast ristil ohverdades meie eest. Ta võttis meie süü enda peale. Ta kandis meie karistuse selleks, et meie võiksime saada vabaks, et meie võiksime saada Jumala andeks andva armu osaliseks, selleks, et meile võiks saada osaks ja omaks tema õigus ja et me ka temas oleksime nende hulgas, keda Jumal on valinud, kutsunud ja keda Jumal oma püha vaimuga salvib, uuendab, pühitseb ja valmistab, nii et me võime pärida igavese elu taevases kirkuses. Nii et me võime olla kord mitte ainult tema alamad, tema igaveses kuningriigis, vaid nii nagu pühakiri meile ütleb, valitseda koos temaga, see tähendab olla tema Kristuse meie lunastaja, vennad ja õed, meie taevase isa lapsed, kellele saab osaks kogu Jumala poolt meile mõeldud ja meile kingitud õnn ja täius. Niisiis, kui me loeme neid pühakirja kohti, siis kahtlemata ka selles Sauli ja Taaveti loos on olemas sellised väga praktilised igapäeva elu või kõlbelised õpetussõnad ja juhtnöörid meile. Ära tasu kurja
kurjaga, võida kuri ära heaga, armasta mitte ainult oma ligimest, vaid ka oma vaenlast. See on väga oluline ja ka see sõnum on selles loos olemas. Aga me peame siiski nägema, kaugemale nägema rohkem ja selleks rohkemaks on see, et ka need lood kõnelevad meile ühelt poolt meie inimeste ja kogu inimkonna kahetsusväärsest olukorrast. Olgu me või parem ärgu olgu me Sauli koha peal, aga olgu me või Taaveti koha peal, kes tõepoolest mõistab oma pattu ja elab kahetsuses ja meeleparanduses, ise ennast me ikkagi päästa ei suuda. Aga pühakiri, ka meie tänane Vanatestamendi lugemine suunab meie pilgu sellele, temale, kes on tulnud just selleks, et meid aidata ja päästa, kes on tõeline Jumala võitu, kes on meie tõeline lunastaja, kes on ennast meie eest andnud, kes on meid lunastanud ning meile andestuse, lepituse ja igavese elu kätte võitnud.